I mete, ku nos promé invitadonan djawe meinta, nos ta start henter un siman di informashon amplio i intensivo riba kon abo tambe por hasi esfuerso pa spar energia, tur e esfuersonan ku ta hasiendo i kiko futuro ta brindando pa nos. Pa kuminsá riba e puntonan aki mi ta honrá di tin na mesa Promé Minister di Kòrsou, Gerrit Schotte, ku for di promé ku el a bira minister mes tabata un di e ferviente promotornan di energia alternativa huntu sintá huntu ku Jacques Heide ku den e kaso aki ta representá Bureau Telecommunicatie Post en Utilities ku ta koordiná henter e kampaña i konsientisashon ku tin awor aki. Danki di aseptá nos invitashon, danki di meinta trempan, señor Minister Botella trobe un bia mas. Promé ku nos pasa riba e asuntu di spar energia, profeshonalidat ta pone mi ku mi mester puntra. Situashon den gobièrnu hopi konfuso despues ku a anunsiá kambio i retiro di minister atrobe. E ta afektá efektividat di Kabinete Schotte? Bon, na promé lugá, Mauro bon dia, un bon siman na tur bo televidentenan, Aileen bo tambe, señor Jacques Heide, tur esnan ku ta vòlg nos tambe na otro pais atraves di Uf, rònt telecuracao.com. mundu. Over di gabinete, bon, mi ta kere kada bia ku tin un kambio di un di e nuebe ministersnan, obviamente e ta trese un kambio. Formalmente ainda mi no haña ningun nòmber nobo ni kiko ta bai ta e kambionan, pero mi ta kere lokual nos tin awor aki ta spekulashon den medionan di prensa, asina ami tin esaki formalmente e proseso ta kuminsá. Pero awe nos ta ei primordialmente pa papia over di e era nobo, un generashon nobo di teknologia ku ta disponibel pa hopi aña kaba. Nos tin NASA ta usando energia solar pa e ultimo 40 añanan, pero awor aki e ta birando mas i mas disponibel pa e kas doméstiko, pa e kas komersial. Anto pa di un otro forma ora gobièrnunan adaptá maneho di nan pais, e ta signifiká algu tambe pa e poblashon. Anto einanan e gobièrnu kita. Di 6 di febrüari 2011 nos a introdusí un maneho nobo, un energy policy, un maneho pa ku nos manera di produsí, konsumí koriente, tresiendo reglanan ku en todo kaso e maneho aki ta buta ku futuro ta pinta di un forma kaminda ku nos ta allow, nos ta permití energia renovabel drenta nos kas. Anto esei ta lokual ta sosodiendo i bo por weta ku kasnan komersial, pero kasnan doméstiko tambe, awor ku nos a aprobá na novèmber 2011 e tarifa ku bo por bende bèk ku Aqualectra. Ke men, en bes di ku Aqualectra ta invertí miónes i miónes di dòler den plantanan di heavy fuel, awor aki un kas ku a invertí 20.000, 25.000 florin. Awor, intenshon no ta pa tur kas bai invertí esaki, pasobra obviamente Aqualectra ta kambiando su produkshon di koriente bayendo den direkshon di bientu, solo i tambe turbinanan di gas. Dikon wak nos tin ku independisá nos mes for di e maneho fosil? Bo mes por weta. Barí di krudo ya kaba kantá no dor di mi. Ami a anunsiá 3 siman pasá ora nos tatin un rueda di prensa pa mas splika pueblo kiko ta e faktornan eksterno ku ta buta ku nos gasolin, nos diesel, nos awa òf nos koriente por subi di preis. I nos a papia, por ehèmpel, di Iran. I bo por weta, Iran ta e faktor awe den promé kuartal di 2012 pa kiko baril a yega 160 Oh, e dòler. Preis tambe ta un ròl, pero hecho ku ta bai kaba tambe ta un ròl mas grandi. Un dia ta yega ku tin mas, no? Dos kos. E tipo di gueranan, sanshonnan ku tin rònt mundu, riba paisnan produsiente di krudo, Iran ta un pais di 1.6 mion barí pa dia di produkshon. Ora bo schakel uit, esei ke men ku tin un demanda, anto ora tin demanda, preis ta bai ariba. I, obviamente, e paisnan otro ku ta produktor di e krudo, nan tin ku subi nan produkshon i obviamente nan tambe ta kuminsá spekulá ku e preis. I e preis ta bai ariba. Ku e krudo ta kabando, e krudo fásil pa saka, ta kabando na e momentonan aki. Anto bo ta bayendo over den e era di ku esun difísil pa saka, I mas esun karu. Mas. Bon, teknologia tambe drecho. Bo por weta ya kaba ku un kompania manera Shell a anunsiá kaba un teknologia nobo, kaminda nan por saka e krudo for di e santu na Canada. Canada tin Terenonan grandi di krudo mesklá den santu. Difísil pa saka, 30 aña pasá, imposibel pa saka, awe 30 aña despues, nan nos bisa, mas fásil. Pero e krudo aksesibel, fásil pa saka onshore, ta esun ku ta kabando, anto esun ku ta mas, nan nos bisa, tin reserva ainda riba dje, ta esun difísil pa saka, ku obviamente tin un kosto mas karu pa, òf teknologia nobo ta esun ku ta hasié posibel pa awe bo por sakel. Pero esaki ta e tendenshanan eigenlijk ku ta buta ku un gobièrnu na tinu, un gobièrnu sintonisá na lokual ta retonan di futuro. Aileen, pueblo di Kòrsou, bo ta bai kambiando bo aktitut pa bo produkshon di koriente. I aki un par di dia abo no tin no di buta bo panel solar, dikon? Pasobra nos mes ta duna bo e koriente renovabel. Dikon? Fin di mei aki, òf fin di aprel ya kaba nos ta kuminsá tèst e molinanan di bientu, 30 megawatt, 20% di nos produkshon di koriente awe ta bai over na energia renovabel, pero e intenshon ta ku den e próksimo aña nos ta transformá mas ku 50% di nos produkshon di koriente den direkshon di solo i turbinanan di gas. Dikon gas? Gas ta un produkto ku den e momentonan aki tin reservanan grandi pa hopi aña i e preis ta totalmente otro for di e barí di krudo. Si e barí di krudo sigui subi, e lo ta un e lo ta un kinta òf un sexta parte asta di e preis di barí di krudo. Pero ami lo sinti el den mi saku na kas? Inmediatamente. Inmediatamente. Bo por weta Preis ta kaba. bai baha, bo ke men di bisa mi? Ku si ora mi nos ta depende 90% di energia di bientu, mi ta bai sintié riba mi resibo? Wak, energia di bientu, solo i turbinanan di gas lo buta ku inmediatamente nos lo por weta kambionan den nos tarifa di awa ku koriente. Dikon? Pasobra nos a independisá nos mes inmediatamente tambe for di e faktor, e fuel component. Wak, awor aki tur luna nos ta adaptá preis di gasolin, diesel, gas pa kushiná, pero tambe e heavy fuelsnan ku Aqualectra ta kumpra for di Curoil. Nos no a kuminsá ainda adaptando preis di awa ku koriente tur luna, pero e den e direkshon ei nos ta bayendo. Dikon? Pasobra tur luna ora e fuel component kaba kambia di awa òf di e e fuel component di awa ku koriente ta obviamente e heavy fuel, e fuel oil òf e marine diesel ku nos ta usa. Na momento ku nos kambia e preis, obviamente ta kambia e preis tambe di awa ku koriente. BTPU, dus Bureau Telecomunicatie en Post en Utilities, ta kabando e formato i tur e sifrasnan kuminsá bini for di Aqualectra pa nan kuminsá tur luna pareu ku bo ta adaptá Mesun kos preis. ku gasolin? Korekto. Un ta un tiki idealista pa pensa ku nos komo komunidat lo bai pone nos dak tur na e panelnan ei siendo mi no ta sintié mesora, mi tin ku hasi un invershon masha grandi mes. Ki ora, ki dia, ki aña mi ta saka e invershon ei? Esun ku ta hasiendo sa pakiko e ta hasiendo. Awor aki ku nos a aprobá un tarifa di bende bèk ku Aqualectra obviamente it makes sense. Tin un feasibility study ku bo ta hasi, bo ta invertí, anto ku na un dado momento bo ta saka bo sèn bèk. No lubidá, Eileen, pueblo di Kòrsou, un panel solar tin un bida di 25 aña pa 30 aña di bida. Esei ke men ku ora bo bota e panel solar bo kuminsá produsí nunka, nunka bo oppervlakte di bo dak no ta bai ta sufisiente grandi pa bo kas Hinter? kompleto ta No? drei energia renovabel. Ok. Awor, ora nos kambia bai den direkshon i ta p'esei e promé dia ta bai tin un persona masha interesante ku ta di Dinamarka, señor Per Lund, anto si mi no ta erá, djabièrnè awor e lo ta seka bo aki den den Mòru Bon Dia. Per Lund di Dinamarka ta e chief engineer di Energiet Company, ku ta un kompania ku ta spesialisá den smart grid. Kiko ta un smart grid? Smart grid ta un ret di koriente kaminda ántes bo ta tin un sentral di produkshon di koriente, anto awor aki bo tin molina di bientu riba zùit di bo pais, bo tin molina di bientu por ta nort di bo pais, pero ku un ret sabí, smart grid, e ta zorg pa na un dado momento durante dia e produkshon di koriente mas barata ta yega aksesibel na e komunidat. Nos tambe tin un problema. Nos tin riba djadumingu nos piek di koriente ta baha bai te na 80, 90 megawatt pa dia, e piek. Kiko nos ta pensando kaba komo gobièrnu pa hasi ku riba djadumingu nos ta bai duna bo un tarifa speshal, Aileen? Un tarifa speshal. Pueblo ta bai un tarifa speshal riba djadumingu. Pakiko? Pasobra nos ta bai shift e konsumidó pa hasi uso juist riba djadumingu Laba paña di laba su djadumingu paña. paña. Korekto. Dikon pa no subi piek? Dikon pasobra bo tin produkshon di molina di bientu, dus bo tin energia di bientu. Energia renovabel ta esaki. E ta produsí, na momento ku e ta produsí, bo ke gast'é mesora. Dikon pasobra te ainda siensia no a duna nos e manera mas fásil i barata pa warda koriente. Esei ta next trick ku mundu tin. Siensia tin ku bai kon nos ta asina warda koriente. Solo ku mi tin den dia wante pa mi por usa no. Imaginá bo, bo tin solo, anto bo no gast'é. Ora bo bai pidi e, pe duna bo, el a bai. El a bato. Ke men, ta na momento ku solo tei i na momento ku bientu tei, bo tin ku usa. Ta p'esei bo tin ku yega na tin un smart grid. Awor, obviamente, den konferensia aki, lo kual nos hasi komo gobièrnu i tambe komo BTPU, ta trahando for di febrüari. Awor, bon, mi ta drenta komo gobièrnu, apenas 4 luna despues, mi ta introdusí un maneho di koriente nobo. Anto maneho aki di febrüari 2021, bo bisa un trigger, ku tur lokual bin ta pasa, awor aki nos ta bai den direkshon. Djarason nos hasi apertura di un edifisio kompletamente prepará, kargá tambe ku energia solar. Dikon pasobra it makes sense. Awor, mi ta bolbe ripití. No tin intenshon pa kada kas bai tin un dak ekipá ku panel solar. No, no ta berdat. Nos a hasi otro switch kaba. Gobièrnu ta indusiendo kaba pa Aqualectra ta esun ku ta produsí e koriente bèrdè pa bo. Awor, mi por tin oppervlakte di dak disponibel ifo, anto mi no ta insentivá pa nan tambe, di un manera òf otro, produsí koriente. Alemania hasi un gran parti un siudat. Alemania, Spaña, Dinamarka. Spaña ta un pais kaminda estado ta huur bo oppervlakte di bo dak pa e pone pasobra te sei kos, e roof space ta konta. Anto bo ta den un pais ku tin un densidat asina grandi den un siudat, bo tin mester di práktikamente tur hende su dak pa bo yega na un produkshon di 20, 30 megawatt. Awor, Kòrsou, nos por un farm solar riba vlakte di San Pedro. Fásil, nos tin tereno. Bo bisa mi ku St. Martin tambe traha un farm solar, difísil. E tambe tin mester di práktikamente dor ku su densidat i tur su montañanan ku tin, su seronan ku tin, ta imposibel pa saka un vlakte plano pa bai tin un farm solar. Pero e tambe hasi uso di su dak. Anto, por tin ku tipo di insentivo na manera nos bin kuné. Kaminda ku pa 40 cent per kilowatt nos ta tuma back e koriente bèrdè for di e kas, òf si un kas komersial pa 42 cent per kilowatt. Anto, esei ta lokual ta trigger, koriente nan bai hasi nan invershon, it pays off. Eileen, wak, si un panel solar tin un bida di 25 aña òf 30 aña, den 6 aña, bo a paga bo invershon back di bo fiansa bèrdè na bankonan, oh, lokual tambe pasa, i nos tin dos banko tambe, den nos konferensia, ku ya kaba kuminsá trigger den e era nobo aki, anto ta bini ku un pakete spesial, un loan, un green loan. Fiansa spesial pa mi. Korekto, pa bo hasi uso di un kompra por ta di un grid di 6 kilowatt pa bo dak. Pero atrobe, tur kos ta dependé di bo oppervlakte di dak ku bo tin. Anto, mas vlak ta, dus plano ku ta, mas ideal pa bo. Imaginá bo tin un dak ku yen ku eigenlijk ta konstruí di un forma ku e dak no ta bon pa ekipá ku panel solar. It doesn't make sense pa dor di bo dak. Dus tin un par di ingrediente, pero atrobe, mi ta bolbe ripití, e intenshon no ta pa kada dak di Kòrsou bai tin panel solar. E punto ta asina ku e daknan disponibel ku bo tin i bo lo weta. Tur e hangarnan ku nos tin, por ehèmpel, tur e daknan di free zone, tur e daknan di nos skolnan. Bo ta imaginá bo kada dak di nos skolnan por tin i por ta ekipá ku panel solar, nos lo baha gastu di nos skolnan ku ta pagando na awa ku koriente. Ta posibel pa gobièrnu hasi asina? Klaro. Ta posibel i si mi tin ku verklap un sekreto chikitu, tin un proyekto ya kaba pa bai ekipá mayoria di daknan di skol, ku un dado momento lo signifiká tambe ku por ta tur klas den un futuro usando airco inverter, danki na e dak solar, tur nos klas lokalnan por ta ekipá ku airco. I obviamente ta probá sientífikamente ku un mucha studiando den un klas ku temperatura entre 23 i 24 grado Celsius. E ta eduká su mes hopi mas Nos mihó. No ta hopi mas sabí awor ku si nos ta den nos tempu nos ta den airco. Osea, nos ta un isla trópiko. Obviamente nos tin kalor ta un faktor. I ora bo sinti kalor, bo ta ferfelá bo mes. Bo ta kuminsá move, bo ta soda. E environment ta otro. Si bo tin environment ei, no E sa. muchu mas agradabel. Klaro. Tur esnan ku ainda e panel di solo naturalmente lo no por duna henter bo kas koriente, nos tin medida ku nos por tuma, si, señor Heide, pa baha e gastu di koriente entre nan e tipo di pera aki, no? E spaarlamp, e lampje di spaar ku nos tin, en berdat, ta yuda spaar e òf baha e resibo mensual ku tin. I nos ta prepará tambe ku e kampaña ku señor Schotte a entamá na febrüari, a kuminsá ku spaar koriente na kas. Hopi kos chikitu ku hende por hasi. Hopi kos chikitu, hopi kos chikitu. Un di nan ku mi gusta mas service bo airco. Service bo frigidaire. Kada 6 luna service bo airco, di bo mes, kada luna, kada 2 luna, limpia filter di bo airco, ta yuda masha hopi mes. Hende no tin un idea kuantu ta yuda. Pa bo naturalmente ku ta promoviendo huntu ku gobièrnu òf pa gobièrnu henter e idea aki e anunsionan di kompanianan ku instansianan komersial ku ta kuminsá pasa over pa energia limpi, energia di solo, ta hopi alentador, no? Sigur, Nan ta sigur. Birando dia pa dia mas tantu. Eileen, bo mes bisa awor den e korantnan e notisianan ku Goisco, por ehèmpel, a bin ku un sistema solar mas grandi mes. Si, ta parse di bira mas grandi. Marina tambe ta a kaba di instalá su kosnan. Inter KPMG i Maduro Curios Bank nobo ta traha pa spar energia, hasiendo uso di energia solar tambe pa sierto kosnan. Nan ta yama nan pronto nan lo yama nan kas zero energy òf plus energy houses. Ta kas ku bo ta kambia di ta un konsumidó di koriente, anto pronto nan ta yama nan prosumers. Asina, Asina, produsí. Asina nan ta yama nan. Nan no ta un consumer, Nan ta ni nan no ta produktor. un produktor, anto nan ta yama nan prosumers. Nan ta zowel konsumí i produsí. Anto, num dado momento, bo ta balance out e kos ku bo ta zero energy. Un kas ku práktikamente ta, i mi por bisa ku Omni Electronics, su edifisio nobo na Zeelandia, ta un edifisio ku ta mustra di ta un edifisio ku lo por bai produsí mas tantu di lokual e mes ta konsumí. Imaginá un edifisio ku tin ku usa koriente práktikamente pa tur lokual tin elektrodoméstiko den su showroom, tin ku usa koriente pa por weta komo kliente, pero toch e ta produsí mas di lokual e ta konsumí. Anto e por manda bèk riba ret? Anto e por bende bèk, anto e ta pa kada kilowatt 42 cent. Pero Téknikamente kon ta e kos, kon ta registrá, tin meter pa mi Korekto, ta meter spesial ku a kaba Aqualectra for di aña pasá, nos bisa met 2011, mirando e direkshon i maneho ku gobièrnu ta hibando, a kuminsá importá e meter spesial, ta e Siemens nan blanku digital, ku bo por ta wòrdu instalá awor aki, nan ta net metering ready. I awor bon, den maneho di gobièrnu ta ku un kas te ku 10 kilowatt di produkshon pa dia, e ta kere terug 1 op 1. Ta despues di 11 kilowatt, di 12 kilowatt, si e logra produsí mas di lokual el a konsumí, e ta bende, anto ta 40, 40 cent pe. Pero bo digo awor ku 40 cent aki, òf 42 cent di kas komersial, ku bo ta paga komo Aqualectra pa kumpra 1 kilowatt di koriente bèrdè, un koriente ku ami komo Aqualectra no invertí ni un florin pa produkshon ei. Anto, e nan e verschil ta ku pa nos un win-win situation i obviamente ta energia bèrdè. Puntra mi kiko ta e balor di energia bèrdè awe, mas i mas riba mi ret di koriente. E ta bal hopi mas tantu ku e produkshon di energia ku por ta un generator diesel ta produsiendo na e momento. Anto, esei eigenlijk ta e konsepto, no ta un konsepto ku nos a inventá, un konsepto ku ta eksistí i finalmente eigenlijk, Eileen, ku nos ta hasiendo komo isla ta eigenlijk rapidly nos tabata den klas ta te patras. Nos tabata hisa dede den klas un aña pasá, niun hende ta skucha nos. Despues di un aña, despues di un aña, nos ta eerste rij, eerste bank, anto mi ta tribi di bisa, ku despues di CREF, Caribbean Renewable Energy Forum, na Barbados, aña pasá òktober, mi por bisa, ku despues ku Promé Minister Freundel Stuart, a lanta, den su palasio, anto bisa mi, "Prime Minister, could I get a copy of your energy policy?" Mi tabata sa ku nos den e eerste rij, eerste bank, anto hasta nos por duna les. Nos ta eerste matroos di barco ku tur hende tin ku subi? En todo kaso, den region aki, nos sabi di posishoná nos mes despues di un aña, anto den un, na nos bista, den plataforma di energia renovabel, komo un di islanan ku no ta papiando, sino nos ta aktuando, nos ta implementando. Anto, eigenlijk esei ta pa mi ta konta. Anto kos hopi importante ku nos a hasi ta, ku nos a zorg, ku nos regulatory policy, dus nos maneho pa ku regulashon, ta bon hinká den otro riba papel, promé ku nos bai over na implementashon. Pasobra, it could be a wild, wild west. Bo ta imaginá si bo no reglamentá e tipo di panel solar ku ta bai drenta. Esun ku ta sertifiká konforme Europese standards òf standard amerikano. Bo ta imaginá kiko ta bai ta den próksimo aña e massive produkshon di panel solar, por ehèmpel, for di China, pero ku nan lo lubidá di sierto standard nan haltu wòrdu mantené, djis pa produsí. I mi ta kere nos a weta nan kaba durante último 20 aña street lights, pole, e lantaarnpalen di kaya, ku nan a inventá ku nan por produsí nan propio koriente via di panel solar, pero kuantu di nan no a frakasá? Kuantu di instalashon aki no a wòrdu instalá rònt mundu, anto nan no a produsí despues di un aña e lus riba kaya ku nos tin mester? Ke men teknologia improve, pero Kòrsou ku nos a hasi, nos a sertifiká standard nan europeo i standard amerikano. Asina kaba? Si, ke men den nos policy i esei ta esun ku ta e nul tarief. Okay. No lubidá, Kòrsou nos ta hasiendo uso di nos insentivonan fiskal. Den kambio di lei, nos a bini ku shete produkto ku ta awor aki na nul tarief. Uno, ta outo, komo por awor ta Kore dushi? Soft, soft. E no ta zona. Zona. E airco ta funshoná perfektamente. E tin tur lokual kualke outo awe moderno tin den, pero solamente E preis ta prohibitivo ainda, toch? Paso trobe massa productie lo bini e prijs dan lo ba. Pero demanda no te te pa bo tin e massa productie te pa bo tin un prijs mas favorabel. Esaki tabata Nissan Leaf, tin tres modelo awor aki afó. Chevrolet Volt, Nissan Leaf, anto Peugeot tambe sa ku outo 100% eléktriko. Verder bo tin mas hopi modelo hybrid. Por ehèmpel, nos gobernador mes ta kore den un hybrid. Un BMW 7 kaminda tin un motor eléktriko, pero tin un motor di gasolin tambe. Anto, e outo aki, Nissan Leaf, un outo ku tin un motor di 90 kW, ku ta ekivalente na 120 horsepower. Un outo ku ta 160 km pa ora riba kaya. Pa nos ku 70 km di kaya riba kaminda. E ta kore 185 km ku e karga ku e tin. E tin un panel solar chikitu riba su dak, ku ta karga e bateria bèk, ku un panel solar di 50 watt. E tin tres tipo di charger, un di 8 ora, un di 4 ora, anto un di mei ora. Ku ta karg'é den mei ora. Vup, yes. Anto, mi ta kere lokual lo bai weta tambe, pero atrobe konferensia Ah, importante. Si, laga nos De konferensia, hopi kos lo sosodé, pero den futuro lo bai weta carport nan, ke men un dak di solo, dus un garage di solo, ke men ku e ta ekipá ku panel solar, bou di dje tin un outlet, bo ta yega plug, pero eigenlijk ta e energia solar ta kargando e outo. Ke men No ke pòmp di gasolin? Nos tambe tin pòmp di solo? 20 aña. Esei lo tuma 15 pa 20 aña. Promé ku bo ku un isla òf un pais, bo bisa ku práktikamente tur hende switch over bai di e konsumo di gasolin bai over na eléktriko. Loke porque na mi kas, por ehèmpel, mi ta pone e panel nan spesífikamente pa mi karga mi outo. No. Tampoko. Lokual mi ta bisando ta ku bo ta yega na un parkeerplaats públiko, anto e dak ku bo ta para bou dje pa bo sombra, un dak solar, ku si bo tin outo eléktriko, bo ta plug bai paden, anto e ta charge in the meantime ku bo ta pafó. In the meantime ku ta trapo. Bo ta paden, korekto. Ban pa konferensia, pasobra mi a komprondé ku einan ta mas bien un konfirmashon di e hecho ku nos ta subi e barku di energia alternativo, energia bèrdè, energia solar aki. Nos lo bolbe anunsiá na mundu ku nos ta keda na kabes? Sigur, sigur. Manera promé minister a bisa awor, den regio, nos a bai dilanti. No e matroos ku Ailina bisa awor, Nos ta pero kapitan? Pero no, nos ta navegá, laga nos bisa asina. I por ta ku nos ta asumí e posishon ei. No lubidá tin un par di konferensia kaba periódikamente den Karibe, pero esaki ta un grandi tambe, ta un grandi i tambe ta un kos ku nos lo bai hasi mas den futuro. I tin dos aspekto na dje, nos ta haña sprekersnan internashonal, e oradornan internashonal ku ta bin kompartí loke nan sa ku nos. Dus esei nos ta haña ku nos ekspertonan lokal òf hendenan interesá ta haña mas di sa over di energia duradero. I tambe nos tin un parti mas importante ta e públiko. Nos tin ku keda informá públiko kiko, what's in it for them, kiko nan ta gana dor di e maneho di Minister President di nos i su kabinete. I einan nos ta mira ku nos ta kanando dilanti, nos ta bai masha rápido mes i si bo wak e manera kon e kasnan, e konsumidor ta kue e parti di solar, e kompania di energia òf e instalateursnan nan ta masha hopi petishon. Nos mes tambe na burou masha hopi petishon kiko Nos nan te ku téknikonan hasi. ta kapasitá, nos No, ingenieronan. pero ta esei ta lokual net señor Heide ta menshoná, e instalateursnan ya kaba nos a prepará un eksamen pa nan por wòrdu ekipá i prepará pa e, e, nan nos bisa e era nobo aki. E tékniko, e elektrisian, Nan nos bisa e no ta prepará, e no sa di e teknologia aki. Ta bai tin kursonan ku ta wòrdu duná na BTPU i e ta wòrdu sertifiká. I si e no tin e sertifikashon e por hèndel ku mi energia solar na kas? Si e no tin e sertifikashon, abo no tin ku permití e tékniko ei instalá nada na bo kas ku tin deber ku energia renovabel. I esaki ta simplemente algu ku mi ta kere e sertifikashon aki lo duna na nos, Komo pueblo, e garantia ku esun ku ta bezig ta traha, pero nos a pensa, ku ora bon, fe febrüari nos a pensa, nos a plania tur e kosnan aki. Pasobra e ta bira un wild wild west, pero bo tin ku sòrg ku tur hende ta in line ku lokual bo tin ku hasi. Ta p'esei awor aki no pa nos konta historia, awor aki tin sprekersnan di Dinamarka, Hulanda, Spaña, Ingla, Ingla, no, Alemania, Merka, Canada, Colombia. E temanan ku nos lo nos lo toka den e konferensha aki ta energia solar, energia di bientu, deep sea pipe cooling ku ta e awa ku nos por chupa na mil pia bou di nos Tur e laman. koi ta bai papia riba dje den e konferensha? Klaru, karibense na 2 graden Celsius ku nos ta usa pa chill nos airco en bes di usa gas freon. Ta lokual nan ta bai ta temanan. Kòrda bon, Hawaii i Kòrsou ta dos isla ku tin offshore, nos ta yega na un profundidat di 1000 pia djis na nos kosta. Dor esei, nos por instalá pipanan ku ta chupa e awa, anto en bes di ku nos ta usa gas freon pa fria nos airconan, nos ta bai over na usa chilled water, awa di 2 graden Celsius, pa nos fria nos edifisionan. Nos a laga hasi i a kaba, sorry, un estudio ku un barku speshal ku a bini pa e kabel di telecom nobo, e fibra optika ku nos ta bai benta na e parti nort di Kòrsou i inmediatamente nan a hasi survey tambe pa e pipanan aki ku ta bai den profundidat di awa. Pasobra e proyekto nobo no e airport nobo, sino e suidat aeropuerto nobo ku nos ta bai konstruí ayanan na Hato. Nos edificionan no lo usa freongas, e lo usa e awa friu aki, dus esey tambe ta un tema. E panel di solo tambe, no? Tur esey, obviamente. Gas natural tambe ta bay ta un di e topiconan. Nos tin dos spreker, segun mi un ta di Ecopetrol, ante otro ta di Rubiales, Pacific Rubiales, ta un compania grandi, inmenso, cu presencia den Sur America, cu ta. Nan tin den Llanos di Colombia, por ehempel, nan a caba di descubri e reservanan grandi di gas, nan tambe lo t'ey. Lo papia over di emision di carbon dioxide, CO2, emision di CO2. Lo papia over di energia duradero, obviamente, y tambe financiamento, anto e impacto economico den mundo en general. Ke men, e topiconan ta grandi, pero e cos mas importante ta e expo. E expo ta gratis pa komunidat di Kòrsou. E expo ta mas di, segun mi, 25 eksponente ku lo t'ei durante e, nan nos bisa, e 3 dianan aki. Anto riba e 3 dianan aki eigenlijk lo por weta manera ami djasabre ei m'a bai de kompras. Kiko m'a kumpra? Aileen, ki m'a Na kumpra? unda? Na Kòrsou aki mes? Si, m'a bai de kompras. Awor ki m'a kumpra? M'a bai un lugá di elektrodomestiko, anto m'a kumpra un microwave nobo. Pero ki tipo di microwave m'a kumpra? Tin inverter? Korekto. Tin microwave inverter? Korekto. M'a kumpra un microwave inverter i m'a replace e otro. Pa dikon den kas un di e produktonan ku ta usa hopi koriente i bo ta wete ora bo starte ta e microwave. Logá awor aki tin microwave inverter. Dus m'a bai over na esaki, m'a analisá durante e último dos simannan e konsumo i ta un artefakto ku m'a kambia ku awor aki mi meter, en todo kaso ora e microwave ei sende, En ta bai kore bira en ta korele. Wanta mi rato asina nos tin un televidente ta wardando na liña. Bo ta den aire? Eline, bon dia. Bon dia. Otto, bon dia. Meneer Bon dia. Bon dia. Tokante di e panelnan, no? M'a lesa den riba internet ku British British Petroleum ta usando e sistema pa 30 aña kaba. Pero awor nan a deshasí di dje ku mi a skòrta por sa ta dikon. Esta nan si deshasí di e sistema solar? Sí. Ok. Ta bon. Danki. Boso ta na altura ku British Petroleum a stòp? Bon, nan nos bot'é asina aki. Esunnan ku a bringa semper pa e teknologia di energia renovabel no bin aan de orde promé ku awor aki ta juist e tipo di kompanianan aki. British Petroleum, Chevron, Exxon, ta kompanianan ku nunka no a permití, obviamente, dikon? Pasobra bo tabata den e era di e boom di petroli, nos ta kòrda den añanan ochenta, Ora e minister di energia di Saudi Arabia a canta, anto nos ta corda cu baril di crudo tabata entre 20, 27 dollar pa baril. Awe nos ta bibando den un mundo caminda ya caba IMF a canta cu baril ta bay yega 160 dollar. Obviamente den e tempo ey esunnan cu tabata bringa, y mi ta bolbe ripiti, m'a cuminsa bisando cu NASA, E kompania merikano den den tur lokual ku tin di aber ku espasio aéreo a zòrg ku pa hopi aña nan hasi uso di energia solar pasobra den espasio un ta un generator di diesel tin den e den e e satélite ta drei pa por tin koriente. Ta energia solar nan a usa pero e teknologia nunka no a boil down bini pa e individuo, kada individuo den un pais por hasi uso di dje. I obviamente tabata p'e tipo di motibunan aki. Pero bon por kue un ehèmpel di un kompania di petroli ku awe a traha un taki di energia renovabel den nan kompania, Exxon, Chevron, tur a traha nan nan takinan, nan business unit nobo di energia renovabel, pero obviamente esnan ku lo ta mas envolví den energia renovabel ta e kompanianan nobo. Sun Energy, kompanianan manera Sun Edison, kompanianan manera Vestas ku ta produsí e turbinanan di bientu ku nos ta instalando awor aki. Ta e tipo di kompanianan nos tin ku wak ku ta e ehèmpelnan ku lo duna bo no e komentario malu di energia renovabel, pero ta esunnan ku lo duna bo e bèrdat kiko energia renovabel por signifiká pa bo. Pero no lag'é no lag'é ta mi menshon. Obama a start su campaña papiando over di gas. Mi tin 17 luna como Prome Minister, mi tin 40 luna ta papia di energia renovabel. Mi tin 25 luna ta papia over di switch bai di fosil bai den direccion di turbinanan di gas en bes di esunnan di heavy fuel cu Aqualectra ta usa. Awe Obama ta start, Presidente Obama ta start su campaña electoral papiando over di e 100 añanan di reserva di gas cu Merca tin, anto con e gas aki lo bay significa un cambio di e tarifa di coriente y awa. Nos ta way ahead cune, DJ? Of E tin Prome gas. Minister Gerrit Schotte compara cu Barack Obama. Bo ta mas consciente te ainda cu Barack Obama riba e necesidad aki? E tin gas, nos no tin gas. Y nos, E ta, nos tin solo. Sí, e ta inmenso y cu recurso y nos ta chikitu, pero esey tin su ventaha pasobra nos por switch y cambia mas lihe. Y esey ta, mi ta kere, un added value cu nos tin. Pero obviamente riba e fecha di e conferencia aki nos lo duna balor tambe na nos expertonan local. Nos lo tin señor De Caña cu ta e director di Bureau Telecommunicatie en Post en Utilities cu lo papia over di regulacion cu ta algo sumamente importante manera mi a cabi misa bisa orado. Nos COO di Aqualectra cu ta señor Derek Jonas cu lo papia over di e onderwerp productie en teruglevering aan het netwerk, dus locual nos a papia orado over di entrega bek. Pero nos lo papia tambe cu Professor Carlos Weber. Oh. Pasobra un ta e plantanan, panelnan solar, turbinanan di bientu so ta cambia aspecto di. bo konsumo, pero tambe bo manera di konstruí. Bo por kambia bo manera di konstruí, anto lo bo yega na edifisionan, kasnan ku ta mas efisiente. Ku nan isolashon ta mas mihó, ku ora bo tin e friu paden, bo ta konserv'é p'e no sali bai pafó. I ta p'esei arkitekto Professor Carlos Weber tambe lo ta involukrá den esaki, pero tambe por ehèmpel Dòkter Ferwerda, ku ta direktor di Carensol, ku ta un di esnan ku a logra den korto tempu ku nan tin un edifisio prepará kaminda nan ta operá e kompania Carensol, ku ta duna advis den kon bo ta konstruí, kon bo por bespaar, kon bo por baha bo gastunan den bo den bo konsumo diario, pero ku tin un di nos promé edifisionan LEED Platinum. LEED ta e sertifikadó di edifisionan i bo por ta silver, bo por ta gold, bo por ta platinum. Platinum ta e sertifikashon mas altu ku ta un edifisio ku nan nos bisa ta e zero energy building, ta e plus energy building. E ta asina efisiente ku su produkshon propio ta surpasá su konsumo. E ta un sertifikashon a base di kriterionan internashonal meskos ku ISO ku sortikonan? Korekto. Manera ya kaba nos lo trata di tin nos hospital nobo silver, gold, LEED certification. Pero e edifisio por ehempel di Dòkter Ferwerda ta un edifisio ku ta Platinum LEED, dus LEED Platinum Certification. Dus e tipo di hendenan aki ta bai ta presente pa nan papia, FAPE, señora Guda, director di Curaçao Airport Holdings, señor Maurice Adriaans ku lo papia tambe over di e diep zwak. Juist, kon nos ta bai hasi uso di esei, i señor Gilbert Gilbert Gouverneur ku lo papia over di swak ku ta e sea water cooling. Nos tin ku duna un beki mas detaye di e konferensha pero mi tin dos yamada ta wardando. Bo ta den aire, shon? Bon dia. Bon dia. Bon dia, Prome Minister. Bon dia. Mi kere informa ku manera un dak por ta malu pa, ke no ta bon ke ta malu pa salud di hende, ke por efecta bo cuero, soort cosas así. Kiko, kiko ta malu pa. Bo dak, bo dak. Bo dak? Laga bisa un dak di zim of un dak ku no ta completamente bon, kla, ke por ta sa dañeo, ke por efecta bo Ah, salud. Ok. Ke men si ora pone e panel riba dje, e por tin influencia riba bo salud of algo asina, si bo bo dak ta di zim i no di. Bon, mi ta kere un dak sowieso di zim, un dak ku bo tin ku bai buta un instalashon di panel solar. E dak, wak, Téknikamente dak mester ta bon pa na un dado momento bo por hasi instalashon di e panel solar. Pero bo tin ku wak asina aki. Tin dos kos ku nos por hasi ku nos dak. Ta pruebá sientífikamente ku ora un dak tin un koló skur, anto e rayo solar ta hit e dak, e ta kambia e rayo solar den kalor. Oke? Ta lokual nos tin ku evitá, pasobra e kalor e keda na tera. Si bo tin un dak di un koló kla, E rayo solar lo hete i e lo reflektá bai bèk. I ta esei ta lokual bo ke. Ta p'esei na Merka, mi ta kòrda temporada mi ta den Eilandsraad mi a saka un komunikado kaminda mi a bisa dia nan a gasta e tres punto piko e un punto kuantu miyon nan a gasta den e plachi numbernan robes tra dos punto piko miyon florin. Mi a bisa ta mihó nos a regalá kada hende un sinku galòn di fèrf blanku pa nos a start nos inisiativa di fèrf nos daknan blanku. Paso a wòrdu pruebá ku nos daknan blanku ora nan nan un rayo solar reflektá den dje, e kalor ku nos tin ku evitá e ta mand'é bèk, e ta e ta reflektá. Ke men, pa promé lugá ora bo buta un rayo un panel solar riba un dak, ki mi ke bisa eigentlik ku Ora e rayo solar hit e panel solar e ta bai produci coriente ke men esaki ta bon semper e lo isola unu e lo yuda isola bo dak pa e calor cu bo no ke produci cu obviamente despues ta via di bo plafond finalmente ta afecta bo airco bo airco tin cu drei tres bia mas duru Pa fria pa bo kas. fria un cas cu ta mal isola ke men si bo tin un dak cu panel solar locual lo bo haci uso ta cu e rayo solar no ta bira calor e ta bira obviamente coriente energia. Otro televidente na línea. Bo ta den aire, shon? Sí, bon dia. Bon dia. Mi ta yamando di Tulano, no? Aha. Bon dia, Montari. Hende tin un problema serio ku su gobièrnu. Asina bon. No, meneer, dispensá mi papia un tiki mas slow pasobra e konekshon ta hopi malu awe. Si bo papia un tiki mas slow nos por sigui bo. Sí, nos ta kontento mira Un prome ser ku su gobièrnu ta asina bon riba plannan di futuro. posibel sali molina di bientu ku bo por pone un molina tambe den laman pa ku e energia di laman. Anto mi di dos pregunta ta, ki planes tin pa tokante onderstandtrekkers i nan problemanan sosial? Pasobra tin mi no tin esei di parti di gobièrnu aki ki lo bai hasi tokante esei. Esta, pa, ok. Bo a komprendé. Bo a komprendé? Ok. Masha danki. Bon, e promé pregunta ta si den laman nos por instalá algu pa produkshon di koriente. El a papia di molina di bientu. Laman bo tin un teknologia apart. E yama tidal wave system. E ta manera un slang. Señor Schotte a analis'é esei anto? Ok. Sí, bon, obviamente no solamente nos a analis'é, pero esnan ku por proveé tambe e teknologia aki a analis'é. Na e konferensha na Barbados nan tabata tin kompanianan ku ta tin henter un studio así over di nos laman. Lokual nos tin ku zòrg ta ku nos olanan no ta olanan ku ta surpasá dos meter di grandura. Segun mi nos tin sierto kostanan rondó di Kòrsou ku ta surpasá kuater meter di ola di altura. Dus einan nos tin un problema pasobra e tidal wave system ta traha pa den un environment di dos meter, olanan di dos meter, e por produsí. I ke ta pasa ta eigenlijk e E verschil di di Altura. altura E ta traha ta ku. buta ku den e e ta e ta manera un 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 tubo anto un otro un tubo nan no ta pegá na otro nan tin un verschil anto e knek Spanning e ei. bai bin bai bin bai bin ei ta produsí e Ja. ya ta produsí koriente e yama tidal wave system por molina di bientu por wòrdu instalá riba laman na Dinamarka nan ta hasié na Hulanda nan ta Hulanda hasié mes tambe. ora bo no tin espasio di tera bo ta bai den laman, esei tambe por. Over di e problema sosial, obviamente e tema aki ta atendé ku nos tur. E úniko manera, mi ta bolbe ripití, e úniko manera na mundu pa nos por duna tur hende un oumento di salario ta dor di baha kosto di bida òf baha kosto di hasi negoshi. Ora nos atendé, en bes di un tarifa promedio di 70 sènt pa kilowatt ku ta wòrdu bendé awe na nos pais, nos personanan den e pais aki, komersiantenan, ta paga un preis haltu pa konsumo di koriente. Ora bo baha e tarifa ei, e problema sosial, e onderstandtrekker, tur hende fonan a haña un oumento di salario, sin diskriminá. Sin diskriminá pasobra ta mishi nos tur. Nos ta un di e paisnan mas karu den region i mi ta tribi di bisa ku nos ta den e top ten mas karu di mundu na preis di awa i koriente. Anto, lokual nos a hasi durante e último dieseis, dieshete lunanan aki ta zòrg ku unu, nos no ta tin nodi di hasi oumento di tarifa di awa ku koriente na ougùstùs 2011, kaminda eks gerensha pidi 46,5% di oumento di tarifa di awa ku koriente. Aileen, bo ta maginá bo? Bo ta pagando awe 70 sènt pa kilowatt, anto lo bo bai paga 95 sènt pa kilowatt. Bo ta pagando entre 10 pa 14 florin pa kub di awa, anto lo bo bai over na paga alrededor di 17 ku 21 florin pa kub di awa. Imposibel, impagabel. Bo ekonomia lo hay un stagnashon ku no a buta na un dado momento ku práktikamente bo ekonomia lo a stagna. Ke men, kiko nos ta bisando? Dor di atendé e tema di energia, anto bayendo den direkshon di energia renovabel, awe un isla ku a wòrdu yamá shenti añanan atras islas inútiles, awe ta resultá ku e rikesa mayor ku un pais por tin ta ora bo tin bendishon di Dios, no ku un bientu ratu ratu, no, e sekreto di Kòrsou ta ku nos tin un bientu konstante. Nos no tin un pik. Anto nos tin un lou, nos tin bientu konstante. Anto nos tin alrededor di 1900 ora di ora solar pa aña. Laga mi atendé ku yamada aki tambe. Bo ta den aire? Aileen, bon siman. Pa bo tambe. Señor Schotte, señor Heide. Bon dia, bon siman. Bo sa, señor Schotte, bo ta wende práktiko, mi tambe. Mi ke pa bo yuda e hendenan den nan kas. Nos ta papia di spaarlampen, spaarlampen karu. Bo mester ta práktiko, wak. Pone panel, mi ta tende e nòmber di hendenan ku tin sèn. E pueblo komun no por pone panel, ni maske kuantu nos ta deseá esei. Nos mester kuminsá den aparatonan den nan kas, den spaarlampen. Anto spaarlampennan ta karu. Kiko bo esnan ta hasiendo den e área ei? Anto unda esnan trèk? Ta un bèrgwensa ku un hende ta gana 300 piko florin pa nan biba den un luna. E koi no por, nos ta asosial bezig. Anto nos ta bisa nos ta spaar ku kiko, ku kiko, kiko. Nos ta bula ku bala i manteka. Ami a kambia un aparato dor ku el a daña ta mi frigidaire, mi gas ta baha ku 40 florin. Mi ta purba, pero si mi aparato no a daña, lo mi kambi'é. Awor, un ta bon pa e privé sector bai yuda gobièrnu pa nan haña aparato efisiente, ekonómiko. Anto nos ta kambia tur kos den un tiru. Tur kos ta kambia. Ora panel bin tambe nos ta aprovechá. Nos tin ku yuda esunnan chikitu. Paso nan ta kumpra 10 florin di Pagatinu pa nan por laga nan frigidaire traha. Anto ora frigidaire daña, mi ta duna un hende pober, anto sobra djente di sèn, e ta keda gasta na otro kos di koriente. Nos mester bira práktiko. Esei mi ke pa meneer Schotte hasi. Yuda e hende den nan kas. Ami sa kon bereken mi Pagatinu, paso nan ta splika ni e hendenan kon ta bereken. Nan ta kumpra 10 florin aki, 25 florin ya. Ora luna pasa, nan paga asina tantu sèn, paso nan yega máksimo. Ami sinta konta, paso mi ta un hende ku ta kalkulá bon. Kuantu sèn mi ta gasta pa luna na koriente? M'a konta, kuantu sèn total mi ta gasta tur aparato di mi kas? M'a haña sa, 100 florin. Di 140 m'a bai 100 florin. Mi no ta kumpra pa loko tampoko. Hende nan sa ku tin boekmaand. Bo sa ku tin boekmaand, si mi bai kumpra promé ku e luna ei, e fecha ei mi ta paga e hoge tarief. Nan sa e kos ni simpel. Yuda e pueblo asina. Anto no bai WTC. Mi tin gana bai, pero e ta muchu leu pa mi. Ta biba na banda riba. Ki dia bo ta bin den bario? Kui manda pa di bario. Usa bario tambe pa nan sa e kon aki. Bo ta trese hende, bo ta papia di pèchi di Kòrsou, e pueblo, e pueblo, e pueblo meneer Schotte, mi sa ku bo di pueblo. Bin den bario, ku e mesun hendenan, bin sikiera na Centrale Bank. Nan tin un lugá asina grandi ku bo por invitá hendenan mas serka. Mi ta un tiki mes kreativo ku bo, mes positivo ku bo, pero trese kos down to earth. E pueblo komun mester sinti tambe e diferensia den aparatonan. Bo ke Chávez hasi? E ta usa tur e hóbennan pa kambia tur e lampinan den kas di hendenan. No ta hende no hasi kos voluntariamente. Bin ku container di spaarlampen. Si hendenan ku tin negoshi no ke baha prijs, abo baha prijs komo Schotte. Bon, felis dia. Masha, masha danki. Danki. Bon, señora Michon Paricos, mi ta kere no realisá si ku gobièrnu a kaba di baha invoerrechten na nul tarief pa tur bulb ku ta energy saving. Pa e periluz aki tambe? E periluz no ta paga invoerrechten mas. Nan tabata paga invoerrechten, nan no ta paga invoerrechten mas. Tur airco inverter no ta paga invoerrechten mas. Dus ya kaba e komersiantenan a kalkulá ku e airco inverter ku tabata tin un prijs mas haltu kompará ku e airco konvenshonal. Awor ku ora nos a kita invoerrechten, e airco inverter bira mesun karu ku e airco konvenshonal. Dus e airco konvenshonal su prijs awor aki versus e airco inverter bira mesun prijs di kon nos a eliminá invoerrechten riba airco inverter. Bulbs, outo eléktriko tambe bira 0%, wasmachine tambe bira 0%, anto awor aki nos ta bai agregá dos produkto mas, e ijskast inverter. Tambe tin inverter. Tambe pa, si, tambe tin inverter, e tambe bira 0% e no ta ainda, i microwave inverter, ku nos a saka awor aki tambe tin produkto, nos departamento di fiscale zaken ta helemaal in tune ku maneho ku gobièrnu ta hibando ke men ku riba e tipo di produktonan aki, lokual e señora ta bisa hopi bon bisa, e ta bisa insentivo pa e pueblo i korekto. Next time ora mane e ta konsiente di su koriente tanto kiko ta hinka back den su kas komo produkto elektrodoméstiko, el a sa di skohe e juiste artefakto pa hinka back den su kas. Awo, lokual nos hasi komo gobièrnu, anto bo tin ku komprondé ku komo gobièrnu bo tin forsa masal. Anto tin sierto desishon di ku sosodé ku e ta mishi kende di links pa rechts, di noord pa zuid, di oost pa west. Anto ora bo eliminá invoerrechten riba tipo di produktonan ku ta esunnan ideal ku bo ke pa drenta den kas, bo ta duna insentivo korekto. Anto esei ta lokual nos a hasi, e parti di energia solar ku ta bisa ku tin ku plaka so por buta panel solar. Kòrda bon ku m'a bisa, no un bia m'a bisa, m'a bisa tres bia durante e programa kaba. No worry ku bo no por buta e panel solar si òf no. Preokupá bo ku Aqualectra su produkshon di koriente ta bayendo den direkshon di energia renovabel. Pasobra, keda produsí ku plantanan di diesel koriente lo signifiká mantené prijs di 70 cent per kilowatt i kada bia ku bo tende ku prijs di krudo a bai haltu, esei ke men ku bo awa ku koriente ta bai subi komo tarifa. Di kon, pasobra e fuel component ta bini for di un produkto ku ta derivado di e barí di krudo. Ke men, nos tin ku Independisá nos mes for di e produkshon fosil, bayendo den e produkshon independiente fosil, bayendo den direkshon di energia renovabel. I einan, ora mi zòrg ku Aqualectra su produkshon ta danki na solo, bientu i turbinanan di gas, abo na kas, señora, abo na kas, e onderstand tracker tur lo tin un tarifa diferente pa papia di dje. Pero awor, si bo por mustra mi kua ta e boton pa mi yega primi awor aki anto kambia tur kos den un dia, mi ta bai primiel. Mi ta kana ku señora, señora ta yiba mi, nos ta primi e boton aki. Dikon? Pasobra 20 aña di un maneho robes, no? Ami, mi no por kambi'el den un dia. Mi tin ku kambia un kompania ku tin un desperdisio, un inefisiensia asina grandi durante e último 20 aña di e maneho ku el a hiba, di e eks direktor ku awor aki a bai traha otro kaminda, di esunnan awor aki ku a wòrdu ontslagen, ku a hiba semper e maneho aki fosil. Kaminda bo ta keda dependiente di tur lokual ta pasa eksternamente. Awor, unda nos tin ku yega? Nos tin ku yega kaminda nos ta konsientisá, i bèrdat e señora tin 100 punto. Awor mi no kier a bis'ele, pero laga mi bis'ele luma. Komo primisia den Mòru Bon Dia Serka Eileen. E container di pera di lusnan, energy saving, pa nos drenta kada kas di nos poblashon, no di esnan riku, juist di esnan ku ta aparesé den Plan Nashonal pa Desaroyo Bario komo e barionan, e barionan ku tin mester di e gobièrnu aki mas ku nunka, nos ta drenta kambia tur pera den tur e kas ei. E container, nos ta bezig ta analisando, anto segun mi ta djabièrnè i nos a keda kla, e dos peranan ku lo tin den e containernan aki ta esun di 9 watt i esun di 11 watt, ku ta ekivalente na 40 ku 60, no? 40 ku 60 watt. Esei ta e dos bulbnan ku lo bini den e containernan aki, nos lo hasié huntu ku Panasonic. Japon, ku tambe lo bula bin, japonesnan di Panasonic lo bin huntu ku nos, pasobra m'a manda un señal loud and clear. I mi por hasié ku kualke otro marka tambe. Mi no tin, mi no a firma ningun eksklusividat ku Panasonic. Kualke un ku duna mi e mihó tarifa pa mi kambia tur e bulbnan den kas, nos lo hasié. Señora lesa mi mente, pero e gobièrnu aki no ta drumí, e gobièrnu aki ta soñando tur dia, e gobièrnu ta lantá implementando. Pasobra dia bo stòp mi di soña, mi lo stòp di pensa pa mi pais. Anto, den e kaso aki, e container nos lo bai drenta i ta den kuadro di Plan Nashonal pa Desaroyo Bario. Ta un proyekto ku mi no ke kant'é, pero mirando kuantu atenshon i di manera ku e señora trese, lokual el a trese dilanti, mi ta un gobièrnu sosial, mi tin mi partner di koalishon, ku tambe ta partner sosial, nan ta di e tendensia sosial den e pais aki, nos lo bai over na drenta den nos kas i atendé ku e bla. I no lubidá, esunnan ku drenta den expo, durante di expo, pueblo ku bini, kòrda bon, e expo ta gratis, personanan ku ta partisipá den konferensia, ta kosta 300 dòler, pero e expo di 3 dia ta kompletamente gratis pa pueblo di Kòrsou. Kada persona ku bishitá e expo lo haña un pera energy saver pa bai kas bèk kuné. I tin mas regalo, tin kos den tas ku nos a trese mainta pa bo. Aileen tin un par di gadget mas ku lo wòrdu repartí durante e dia. Anto, awor, 3 aña pasá, gobièrnu di Hulanda a hasi un tipo di kampaña asina, parti LED lights, e tempu lusnan di LED, pa tur hende na kas, anto, pero mesora den mesora sea a anunsiá ku entrante sèptèmber di aña aki no ta bende loke nan ta yama gloeilampen mas na Hulanda. Esei ta den kuadro, pero esei ta maneho di gobièrnu hulandes. Nos tambe ta pensando den un direkshon asina? Bon, e solo hecho ku nos a eliminá impuesto di entrada riba esunnan ku ta energy saving, anto no riba gloeilampen, i a kaba ta buta un out, de outbalance eigenlijk e gloeilamp. Dus e gloeilamp, men ku nos hasi, no, low sulfur diesel, nos a bai na 0% impuesto di entrada, anto nos a subi e high sulfur diesel, sushi, na 10,5%. Dus, bo ta weta ku nos ta bezig ta balance out ku impuesto, usando di nos insentivonan fiskal, nos ta bezig ta hasiendo juist e produktonan aki, i bèrdat, na un dado momento, bo por anunsiá tambe ku bo ta eliminá e derecho di importá mes e gloeilamp. I, obviamente, mi ta kere poko poko, si e produkto aki bira mas aksesibel pa e komunidat, obviamente e gloeilamp ta bira obsoleto. Nos tin mas yamada, bo ta den aire? Aló? Señora, bon dia. Bon dia. Minister Presidente, Dios bendicionado. Bon dia, señora. Bon siman. A lanta haña e programa den, mi no sa precies ki mi ta tin ku tene mi na dje, pero mi tin gana di bisa bo un palabra ku mi tin basta dia tin gana di topa bo pa mi bisa bo. Ku Dios ta tin man riba bo kabes, ku Dios stima bo, ku bo ta bezig positivo, pa bo drei wak nada robes no mi mi sa ku den Na Kòrsou aki òf rònt di nos tin hopi kosnan negativo ta bayendo rònt ku bo. Pero mi ta apresiá e sistema ku bo ta yudando hende chikitu. Den e programa di Suba Papia basta kos ku mi ta mira ku bo ta na akuerdo di hende chikitu. Bo sa ku bo ta sintá riba e stul di minister presidente pasobra Dios a pone bo. Bo sa pasobra su poder ta ku bo, bo ta por move asina. Bira konsiente di esei. Bira kara p'e, sigui pidié forsa, traha tur dia p'e, e ta yuda bo, Minister President, pa bo sigui yuda nos chikitu. Dios bendishoná bo rikamente di e E asuntu di pagamentu koriente ei, mi ta masha sabí riba dje, pasobra mi ta gusta wak mi Beibel ku mi buki anto resa pa hende. De bes en kuando mi ta tende kos, mi sa kiko ta kiko di partido keseinan. Pero bo ta bon bezig, e stoel ei ta Dios a, mi ke bo ta konsiente di esaki. Bo ta bon bezig. Dios a pone mi akinan, mi ta sigui wak hende chikitunan anto yuda nan. Amen. Amen. Pasa un dia ku un siman ku un forsa bendishoná. Aileen, mi ta masha kontentu ku mi por a papia di palabra ku nos Minister President den bo programa. Mi ta un yu Kòrsou ku a biba un temporada na Hulanda, m'a atendé hopi ku orashon, anto dia La Reina tabata bira un aña ku La Reina tabata ke orashon pa Hulanda ora aña kuminsá. Dios a permití mi ta ta den e grupo ku pastornan a skohe, ku mi monseñor via mi pastor a skohe pa bai hasi orashon. Minister presidentnan no, ku la reinanan ta Dios a duna nan e stul ei, anto nos ku ta di pueblo mester keda ketu, resa pa nan. Keda ketu ku krítika, pidi Dios bendishoná pa nan. Mi ta spera ku mi ta duidelijk, mi ta spera ku el a komprondé mi. Anto minister, Dios bendishoná bo, duna bo hopi forsa ku poder di ariba di Spiritu Santu pa bo guia e pueblo. Un deseo si mi tin, ora bosan ta kuminsá ku bosan reunionnan, hasi un orashon. Spiritu Santu ta kla pará pa yuda, pero nos tin ku pidié, nos tin ku evok'é. Masha danki. Masha danki, señora. Mi Pasa tin un ku bon kòrda dia. pasobra mi ora ta kore bai laga mi aki. Ok, pasa un bon Danki, dia. sí. Danki. Agradabel pa tende e tipo di comentarionan aki, sí. Bo ta Bon, keda hende. habri un djaluna, un siman nobo di e forma aki, ki mas bo por pidi? Danki, señora. Na mi bai pa meneer Heide un rato si no trobe nos ta sigui haña mas yamada riba maneho. Mi kier a sa tòg e konferensha e ta asesibel en nos por inskribí ainda e hendenan ku ke partisipá òf ta profeshonalnan? Sí, Aileen, tur hende, tur nos públiko, tur nos hendenan por inskribí, manera señor Prome Minister a bisa awor ei ta treshen dòler. Nos a hasi natural mas kos, nos a hasi un esfuerso tambe pa un par di nos studiantenan por bai por nada. Un kos ku Bureau Telecom ku e sponsornan ta sòru p'e, paso nos ta duna balor na nan pa nan nan tambe desaroyá riba e tereno aki. E treshen dòler bo por inskribí, bo por hasié via wèpsait, nos tin nos wèpsait www.energiaconciente punto com, esei ta hiba bo unda bo por inskribí. E ta tres dia, no? Tres dia. Bintinuebe, trinta i 31. Djaweps, djabièrnè i djasabra. I tambe ta un kos ku nos Prome Minister tambe a bisa awor ei ku e eksibishon ta gratis. E ta durante e ora dje konferensha mi E ta por kuminsá drenta? kuater or. Ah, Kuater kuater or pa i riba djasabra ta kuminsá dos or. I nan Prome Minister tambe a bisa ku e hendenan ku ta bin nan ta haña un lampi di spar i natural nos tin un límite pero sigur e prome dos shennan ku bin i e ta masha importante pa nos si nos wak nos maskòte i a energia. Tambe e ta maneho di gobièrnu pa spaar koriente. Ke men nos a kuminsá ke maskote, ke men Te sinku aña pasá ainda bo mester hasi adaptashon na bo fitting ku awor ki ta gewoon den lugá e ta pega Bo mester gewoon. pone un daylight. Kite pone un daylight esei pasobra esaki ta e daylight lorá rondó di dje ku su su balas den dje. I esaki loke tambe nos tin, Prome Minister bisa ku nos tin hopi premio. Danki pa Pa e sponsor bishitantenan tambe. di E Expo Bo precies. Kaartje tambe ta un lot, ma tin un dia bo por gana hasta e frigidaire inverter. Inverter? Si. Si, ta E riba. dia mi ke bin. Tin un frigidaire Panasonic inverter, masha bunita mes, pero bo aki ku ta dushi, ora di plug den e stekker di koriente, e ta gasta tiki koriente. Ke men pagatini ta trek masha slow mes. Anto mi ta kere ku t'esaki ta e era nobo i t'esaki ta lokual eigenlijk durante último 17 luna nan nos ke yega n'esaki. Pasobra ta proba ku un di e promé stapnan ku bo tin ku hasi den kualke pais ta bai over na spar koriente pa bo yega na e konsumo nobo, dor ku bo tin bo pais kompleto adaptá e artefaktonan den kas. Anto bo sa kua ta bo produkshon, anto di otro banda tambe pa zorg ku di paden, dus den kaso ku di Aqualectra pa pafó, nos a kuminsá produsí e koriente bèrdè i koriente renovabel. I mi tin ku orguyo, na yüli nos a start e molina di bientu ofisialmente, pasobra eigenlijk na momento bientu, naturalesa, nos bon Dios ku a krea mundu, lo duna nos e garantia di un produkshon di mas o ménos 20% di nos produkshon ta shift di fosil bai den direkshon di renovabel. Último, último yamada. Mi tambe pa meneer Heidun Beki. Último yamada? Eileen Morro. Konta. Bon danki, bon siman, pa bo. Pa bo tambe. Kòrtiku, por fabor. Presidente, bon dia. Bon dia, bon siman. Siman. Meneer Heide tambe, bon dia, bon siman. Mi tin dos pregunta, Eileen. Kòrtiku, si. Si. Mi promé pregunta ta, na reunion ei ku minister presidente invitá pueblo di Kòrsou, tin hende ku por hasi pregunta, ku tin mag di hasi pregunta? E di dos ta, si mi usa e lampinan di energia, minister presidente papia over di rònt mi kas, mi ta mira e resultado di mi koriente ku a baha? Danki i hopi forsa. Masha danki. Huntu ku esei un yamada tambe ku a drenta ku ora programa kuminsá ku nan ke un splikashon kon e pago di ora Aqualectra kumpra bo koriente tambe. Oké, het is een afrekening. Pero na nos kontestá señora su dos preguntanan, e reunion, e no ta un reunion, e ta un konferensia, e ta 29, 30 i 31, e programa ta kuminsá tur dia, òf tenminste djaweps i djabièrnè, 9 or, te ku 4 di atardi, anto laatste dia e programa ta terminá 2 or. Pero esaki ta un konferensia kaminda ku obviamente E tur hende ta konferensia. schrijven i kimikamente un konferensia kaminda e esnan ku ta partisipá den e konferensianan temanan manera djaweps den e opening bo tin ku señor de Canha ta papia 9:45, despues bo tin eksperto di Dinamarka, nan ta bai dunando nan eksperensia, nan verhaal over di lokual i tin seshonnan kaminda obviamente bo ta hasi pregunta, pero esei ta na kada konferensista sintá den e konferensia aki. I atrobe e konferensia aki ta pa e 200, mas o ménos nos ta verwacht un 200 eksperto, 200 persona partisipá na e konferensia i 200 persona aki ku ta obviamente nos profeshonalnan lokal, pero tambe hendenan ku ta bin djafó, ku ta bin spesialmente pa e konferensia aki na Kòrsou. Klaro, nan ta partisipá di un manera intenso. Di otro banda, pa e públiko en general, bo tin expo. Anto den expo bo tin di mas di 25 eksponente i na kada booth, obviamente, preguntanan ta wòrdu kontestá di parti di persona. Anto, e parti di si ta un reunion, no, e no ta un reunion, e un konferensia. Ku ta tuma lugá na Kòrsou i di mes konferensistanan lo hasi nan preguntanan. Si bo kambia tur e peranan den bo kas, si bo lo mira, no, lo bo no mira, lo bo sinti. Lo bo sinti kambio. Di kon gewoon ta bulbsnan ku ta spar koriente. Mas hopi mesun luna. Si. Dus lo bo no mira, lo bo sinti, lo bo mira un lus diferente, pasobra mayoria di nan ta e koló blanku fel, pero ya kaba Ya tambe tin warm energy, color kaba. Yes, energy saving tambe ta bini den warm color. Dus ku ta e koló tradishonal di un gloeilamp, pero gastando koriente totalmente diferente. E pregunta over di kon bo ta hasi e Kon bo ta ripará ora bo bende bèk na Aqualectra? E ta bai ta un afrekening. Dus bo ta bai weta durante un luna por ta bo a gasta seishent kilowatt den bo kas, pero bo a bende bèk tur dia ocho kilowatt, lo bo weta e ora ei e trinta bia ocho, e doshent kuarenta kilowatt di kompra bèk. Bou di bou di dies kilowatt pa dia, m'a bisa ku ta één op één, dus lo bo no weta e tarifa di kuarenta sènt, lo bo weta rekupá e gelijke verkoopprijs di Aqualectra, Ba bende bek Aqualectra. Dus lo bo weta gewoon e seishent kilowatt menos e doshent kuarenta, anto lo bo weta e verschil di treshent sesenta kilowatt ei mal bo tarifa di koriente, anto esei ta bo eindtarief. Anto e besparing di e doshent kuarenta ei bo tin ku male ku lokual lo bo tabata tin ku paga Aqualectra, anto lo bo bisa, An, mi ta pagando banko mi green loan, Esei ta mi besparing. Anto ora bo kaba di paga bo banko, e koi ta bai ta, juist, ta bin pa bo. Ta un besparing. Pa bo bai gasta na outo nobo ke esei, na outo Pa bo eléktriko. gasta na bijles pa bo yu, pa bo paga tennisschool pa bo yu, futbòl pa bo yu. Tur e kosnan ku nos a bisa semper ku na momento ku awa ku koriente, brandstof, den e kaso aki gasolin ku diesel, impaktá nos bida, nos ekonomia di nos saku, E ta limitá nos na hasi e otro kosnan ku nos tin ku hasi den na nos bisa den henter e proseso di kada famia ora bo ta laga bo yunan krese den un environment kaminda ku no ta solamente skol ta e parti pero e edukashon verder despues di ora di skol por ehèmpel e disiplina na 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 boy scout komo verkenner. Na kalke sport ku e yu ta partisipá, e disiplina ke ta haña ta algu ku bo por limitá un yu di haña pasobra ta parti di su desaroyo. Anto hopi bia ora e kosto di bida mishi ku bo, e promé kos ku ta kai afó ta e bijles di wiskunde, ta e les di futbòl ku e mucha tabata bai, anto ya. Esei ta lokual nos ke kambia i mi ta kere ta p'esei nos ta enfoká kompletamente riba e desaroyo di energia renovabel. Ta ora cu mi mester cuminsa cera ma ripara riba oloshi cu masha ora ora pasa. Señor Heide ta tin algo di agrega? Si, si. Aileen bo a bisa cu djasabra bo ta bin pa e inverter freezer. Aileen mi ta conseha bo bin tur, si, bin tur dia. Paso tur dia tin premio? Tur dia tin un premio. Nos tin un pa concientisa pueblo tambe. Bo ta en berdad bo ta haña un cos pa ora bo drenta. Y loke nos a haci ta haci e premio tambe cu nos ta rifa tur fin di dia. Bo no mester te, pero bo mester yena bo bon i bo tin ku saka un putret ku nos ia energia. Esei ta pa konsientisá nos pueblo. Tin tres premio, no? Si Ta tin. un airco inverter, ta un televishon LED, led, Wow! anto tin un frigidaire inverter. Obviamente e prijs, e premio mas Ta e agradabel frigidaire. ta e frigidaire inverter, pero un airco E inverter. led tambe mi ta pone, e screen led, e television led mi ta Si, bai bo no ta bai pa e televishon si, no? No, E mi ta ta bai bai pa pa informashon. e LED, no? E televishon led Kon ta ta esun ku gasta ta ga. koriente. Juist, korekto. I e potret ku ia ta sali masha agradabel, e popchi ku tin para meimei dje dos invitadonan aki ta esei ta ia, anto e ta sali masha pret mes riba potret, masha masha pret mes. Shonnan, mi kier a gradesi bosan tur dos pa e informashonnan ku nos a haña, mi ta kere henter e siman aki nos lo tin informashon balioso, mi kier a gradesi Prome Minister ku a bin bin habri e siman aki tambe. Sí, bon, lo bo tin invitadonan special, Michael Garvin, cu lo papia over di auto electrico, señor Perlund, cu lo papia over di e smart grid. Nan tur lo ta invitadonan den bo programa. Mi ta contento cu Mor Bon Dia tambe line up den e maneho di energia renovabel, cu ta energia berde cu nos tur ke pa den futuro drenta via di nos cashi coriente na cas, pasobra e lo significa ora nos caba di haci e trabounan den Aqualectra, trece e compania den E estado di efisiensia, trese kompania sano, salú i sigur pa e komunidat aki nos lo weta ku e tarifanan lo kambia. Dikon? Pasobra e produktonan ku nos ta usa ta produktonan ku ta sali tur dia por nada pa nos. Solo, anke nan ta bisa el sol no sale, no ta sali por nada pa niun hende, pasobra bo tin ku paga un preis p'e tambe, pero den e kaso aki solo ku bientu lo duna nos e E benefisio ku den futuro nos lo ta independisá for di kalke guera, for di kalke faktor eksterno ku ta okashoná ku nos no por produsí koriente na e preis di ayera, anto e preisnan tin ku subi i mi ta kere ta esei ta e reto mas grandi ku nos tin komo pais i nos ta op weg. Fin di mei aki ya kaba nos por Kuminsá start e molinan di bientu, juli nos lo hasi apertura ofisial di esaki i mi ta kere kinanan poko poko nos lo nos nos lo yega ku den e próksimo aña nos por bisa ku Kòrsou ta 50% energia Asina renovabel. di? Sí, nos por. Otro tópiko Nos pa otro por. dia pasobra si ora a kaba señor Heide mi ta topa bo mas bia siman ki señor Soto masha masha danki pa Semper orden. Jor mi ta bai bin bo mes sabe ta djaluna nos tin mas invitado pero prinsipalmente ta abo ta mi invitado prinsipal djis e ki rato ora mi bin bek.